Let's have a look at the word Czech in Czech. Czech as an adjective. Český prezident, česká spisovatelka, české pivo. Czech as a nationality. Čech, Češka, Češi. Czech as a language. Oficiálním jazykem České republiky je čeština. Čeština. Nice. Czech as an adverb. Mluvím česky. And be careful because český and česky are not the same thing. Český is an adjective. Český prezident, český muž, český sport. Česky is an adverb. I speak Czech. Mluvím česky. Česky. Český. How do you say the Czech Republic in your language? Let me know in the comments. Czech as an adverb.